Ya muṱuku na muhulwane iwe muṅwe na muṅwe vhofholowa Jesu ngauri Pasika ya vhofholowa. Humbela hezwi zwoṱhe ndi tshi tenda dzinani ḽihulwane ḽa Murena washu Jesu Kristo. Amen. Ri a livhuwa nga matsheloni, ri a livhuwa roṱhe rine ra vha hafha. Hu na ripoto iṅwe yo salelaho u ambiwa yo livhuwa vhaimbi avha ra vha khou ri khuthadza ngo imba havho. Upfi vhaimbi kha ri roṱhe rine ra vha hafha kha ri vha livhuwe nga zwe vha ita. Na nṋe ndi khou tou amba zwo tou ri u livhuwa vhoinwi vhaimbi zwe na ita. Na uri u funa thundu dzo vhathu vho xedzesa zwithu afha vha ḓo zwi vhea hafhaḽani muṋangoni wa kereke muṅwe na muṅwe a ya lavhelese tshine tsha vha tshawe hanefhaḽa a dzhie tshawe muṅwe na muṅwe. Dzedzo mbili. Okay. Isathu dzhena maṅwaloni ḓani humbela khorasi nthihi fhedzi. Ri a livhuwa ngano matsheloni ri tshi livhuwa Paseka ye ra vha ri nayo. Paseka yo vha yavhuḓi, ro ḓiphina nga Paseka. Na tshi ri a fhambana muṅwe na muṅwe ya hune a ya hone. Zwino a ri vhale hafha kha vesi yashu yeyi ya 28 ri thome kha vesi 1. Mateo chapter 28 verse 1. Musi Sabatha yo fhela, hu tshi tsha ḽi tevhelaho, Maria Magadalina na uḽa Maria Magadalina na Maria uḽa muṅwe vha ḓo vhona tshalo. Ha pfala mudzinginyo muhulu, muruṅwa wa Mudzimu a tshi tsa a tshi bva ṱaḓulu, a ḓa a phigulusa ḽiḽa tombo muṋangoni wa tshalo, a dzula khaḽo. Tshivhumbeo tshawe tsho vha tshi tshi nga lupenyo, nguvho yawe i tshena sa mahaḓa. Vhalindi vha tetemela vha nga vhafu nga u ofha ene. Vhasadzi vhone, muruṅwa a amba navho a ri, Inwi ni songo ofha, ndi ḓivha zwauri ni ṱoḓa Yesu we a vha o vhambiwa tshifhambanoni. Haho fhano, o vuwa vhunga o amba. Iḓani ni vhone fhethu he a vha o ladzwa hone, ni kone u ṱavhanya u ya ni yo vhudza vhafunziwa vhawe zwauri o vuwa vhafuni. Huno vhonani, u ḓo ni ranga phanḓa ni tshi ya Galilea, ni ḓo mu vhona henengei. Vhonani, ndo ni vhudza. Vha bva tshaloni vha tshi gidima nga nyofho na nga dakalo ḽihulu, vha tshi ri ri yo vhudza vhafunziwa vhawe. Ha ri vha kha ḓi ya, vha ṱangana na Yesu, a amba navho a ri, Takalani! Vhone vha sendela vha fara milenzhe yawe vha mu losha. Yesu a amba navho a ri, Ni songo ofha. Tshimbilani ni yo vhudza vharathu vhanga vha ye Galilea, vha ḓo mmbona henengei. Vhasadzi vha kha ḓi ya, vhaṅwe vha vhaḽa vhalindi vha dzhena muḓini vha vhudza vhotshifhe vhahulu zwoṱhe zwe vha zwi vhona. Vhotshifhe vhahulu vha kuvhangana na vhahulwane vha vhamba maano, vha ṋea vhalindi malinzhi, vha ri, Ambani ni ri, Vhafunziwa vhawe vho ḓa vhusiku vha mu tswa riṋe ro eḓela. Arali muvhusi a tshi zwi pfa, riṋe ri ḓo mu fhembeledza ra ni lamulela. Vhalindi vha ṱanganedza mali vha ita zwe vha funḓedzwa. Fhungo ḽavho ḽeneḽo ḽa vha murero kha Vhayuda u swika ṋamusi. Ri a livhuwa. Ri livhuwesa nga maanḓa zwo ri upfi khosi yo vuwa ee. Jesu o vuwa. Ri rabela tshithu tshine tsha sa kundwe nga lufu. Tshithu tshine tsha dzula tshi hone u ya nga u sa fheli. Ri khou rabela Mudzimu a sa bvi fesheni. Vhuhosi hawe a vhu tshentshiwi nga vhuṅwe vhuhosi. Ha pfi vhuhosi hawe ho fhela ho no dzhena vho Mugede vho no vha khosi. A vhu sielani nga miraho na nga vhana. Ndi vhuhosi ho imisiwaho nga Mudzimu ndi ha lini na lini. Ndi hezwi na pfa hu tshi pfi vhane vha mu tenda lufu a vha nga lu vhoni, vha ḓo tshila tshoṱhe. Zwi kunda na hu tshi pfi muthu o tou fa hani hani. Heyi tshithu tsho no pfi muya wa Mudzimu vhathu vhatsho tsho qualifya nga maanḓa. Hezwi ni tshi vhona vhathu vha tshi khou gidima hu tshi khou pfi vhathu rembuluwani mani, rembuluwani mani, ndi u itela zwo ri lushaka lu sa lovhe ni. Hezwi lushaka lu tshi lovha zwi a vhavha. Hu na vhathu vho no ṱuwa hafha shangoni vha sa ḓivhei na uri hune na vhana vhavho vha sala vha sa ḓivhi na uri vha gai. Mara ngori munna kana ndi musadzi o sia u zwalana kha vhana vha dzi sala vha tshi ri ḓo vhona haningei phanḓa. Na vhona hafha hu tshi pfi Jesu o vuwa, u vuwa munna wa kale vhathu vhashu. Munna habe kha Jesu a hu vhaliwi Zwivhi. U luga ha mvelo, muthu u a luga e muita zwivhi vhukuma a tshi silinga, mara o luga hoyu muthu na vhathu vha tshi mu vhona u a takadza o luga, mara u na vhukeleme ho vhulaya vhathu. Ndi u luga ha mvelo he ra guda, mara u guda ho wa tshifhambano u tea u itiwa muthu a luga a sa fanani na vhaṅwe vhathu a itiwa nga, nga tshivhumbiwa tsha mudzimu tsha muita ri vhuyedzedzwa u lugani He a xela mukala wa kale Adama. Adama vho luga. Mara ngo uḽa houḽa muri ho vhuya a swika he Adama a vhona vhana vha tshi vhulayana nga mini ho vho no dzhena u sa luga muṱani wa Adama. Vhana vha muthu muthihi vha vhulayana nga tshavho nga ndavha ya mini? Ho vha ho no dzhena tshikeleme, u luga ho no bvisiwa nga ngomu muṱani. Zwino Jesu a tshi ḓa na ho luga, u khou ḓa hupfi u khou ḓa na tshiphiri tshe tsha tsha tsho dzumbiwa mudzimuni, tshe shango ḽa sikwa tsho dzumbwa, tshi khou ḓo dzumbululiwa nga Jesu hafhaḽa nṱha ha thavha. Musi Jesu vha tshi vho mu vhulaya, ni pfi hu tshi pfi Ho kheriwa na ṅwenda we wa vha wo tsireledza fhethu hukhethwa, he ha vha hu sa dzheni muṅwe na muṅwe, hu tshi dzheniwa luthihi nga ṅwaha, hu tshi dzhena tshifhe. Nahone o ṱoliwa hu tshi fhedzwa uri o fanela na, vha ya vha mu dzhenaho tshine na vhone na dziṱhangu dzavho a tshi farei na vhadzia u porofita vha ḓivhi zwa uri muthu a ya gai ape uyo muthu a bva na vhone vha nga si tsha amba manini amba a tshi ri bva muthu ano amba arali ya bva na maṱo a tsha shuma a tshena tsho no kontrolea tshiṅwe na tshiṅwe tshi a fa kha muvhili wa muthu nga mini ho bva mudzimu nga ngomu muthuni ho bva tshipiḓa tsha mudzimu tshi sa ima vhiḓani na motshara a tshi. A thi ndi tshone tshine ra khou funḓedzana tshone. Vhaṅwe vha ḓo zwi dzhia zwi ri vha khou nyaga uri zwivhidzo zwavho zwi ḓale. U ḓala tshivhidzo ndi zwiṅwe zwithu, mara uri vha nembe dzo ri vha yo fa na vhakhethwa tsha vha tshiṅwe tshithu. Vhathu vha ḓala kereke dza vhakhulukhulu i mmbi ine ya khou ya heleni yoṱhe. A ri a ri a ri zwi ambi. Nṋe ndi khou ri hei tenda mbilu yau i vhe gereke. Mbilu yau nga ngomu hayo kha i vhe gereke. Na vha tshi vha ngafha na ngafha ḓo vhona wo ima. Tshone tshine ra ra tshi vhidzela kha vhathu. Nṋe ri khou tou ḓivhadzana zwo ri ḓivhani zwo ri hu pfi hu na vhathu are vhane vha tendelwa u laa malofha vha si tshafa. U gerekela mini u songo dzhena kha hetshi tshithu? Tshilalelo tshine na ḽi tsala dzigerekeni a si tshone tshine tsha vhofholola muya wavho. A tshi ri ḓi dzula na luvalo. Mara hetshi tshithu tsha fa gwalo ḽi a fhela. Khuvhu ya muṋe wa kale. Vha Abrahamu nga vhutendi kale hangei fyono bvo ya nndwani Abrahamu a tshi khou lwa na maswina ya vho thuba thuba na mutukana ṅwana wa murathu wawe. Abrahamu a tshi vhuya a thuba zwe a thuba a khou tshimbila vhukati ha ḓaka a ṱangana na munna we a lavhelesa Abrahamu luthihi Abrahamu na ene a lavhelesa fhasi a tshi ri a ri zwi vhona zwo dinoma huya si wa ḽino shango a mu lavhelesa a dovha sedza fhasi a ima Abrahamu a ḓivhudzisa mani a vhona munna o mu lavhelesa vhasobani u ya mudzimuni a si ya Johannesburg kana Cape Town hangei Cape Town dzinḓuni dza hone dzula na vhaloi mavu ya vhathu anga ngomu dzinḓuni hafhaḽa vhanna vhavhuḓi vhane vha kona u tou funa zwo ri hoyu a tshi ḓa kha nṋe ndi nga mu tendela a tshila kana nda mu vhulaya mara ri tshiya khaye hapfi ndi dokotela yavhuḓi badi mara o fara na lufu ya u ṱhavha zwino a tshi bva nga gethe vha ri doctor uḽa muthu o sia a ri ndo zwi vhona a ṱuwa mara hu na khosi nthihi ngoho ndi khou amba zwa vhukuma na khosi nthihi hezwi no mona ro rali ro rali ro kuvhangana na vhana vhashu a hu khou funḓedziwa lupfumoni uri ri pfume ri vhe na zwithu zwinzhi ri vhe na dzigoloi dzavhuḓi hezwo mudzimu ḓo to ri fha arali tshi funa tshine tsha khou nyagea ndi zwo ri ṅwalisani buguni ya vhutshilo heyo bugu pfhi u ḓo takuwa mikiele nga tshikhathi tsho fhela zwi tshi ambiwa nga daniele afho vhu ḓo takuwa mikiele ene a imaho na lushaka lwa haṋu lushaka luvhuya u ḓo kona u vhidza vhavhuya vha ita zwivhe vha nga zwi vhoni hu pfi muita zwivhi na zwino thini khou vhona hu na vhakalafha hu na vhakegulu afha a vha vhoni tshikhathi wa tshea vha i vhoni a zwi tendeli u vhona muita zwivhi a nga si zwi vhone zwo ri shangoni khou ya magumoni u vhone u vhone a tshi khou dzibalala a tshi vhela vhana vhawe a tshi vhela muṋe uri tshelede i songo fhela na dzibanngani mara ḓuvha ḽi khou kovhela vhaṅwe vha khou ralo na vhutshilo ha vhutshelo mara nḓivho yo ri a zwi vhone zwori a habe nṋe na vhutshilo hanga vhu tsha ḓuvhalela a itei ndi wa hone ṅwananga u tshi tshimbila wo fara dzhekiseni u tshi ne wa swika hone u tshi pfiwa uri ndi vho bva mabiko vhutshilo a vhu tsha tenda wa konḓelela u dzi ṱhavha ngayo mara u nga vhoni zwo ri nna ndi nga tou itisani hani wo lavhelesa zwi tshi ḓo fhelela henefha shangoni fhedzi khou amba zwo ri kha zwi yo fhelela huṅwe kha muṅwe muthu na iwe tshimbile u na muvhono mwana ṅwananga ḓo pfa u tshi ḓifhelwa na iwe muṋe funa muthu wa maṱunguni u ya ḓifhelwa nga u vhutendi u na tshau a una tshau zwi a ḓifha Abrahamu vha mupfumi bebe muṋe u pfuma mara zwi sa vhonali nga mini o vha mutsinda ho vhuna vhadzulapo mara mudzimu vho ri Abrahamu ene shango ndi ḽawe a swika kha ḽeḽo shango a ri khilikhithi o no vha nga ngomu a vha mutsinda o vha o lavhelesa muḓi wo fhaṱwaho nga mudzimu muḓi wa tshithembiso muḓi we vha ita zwori jesu a vhulaiwe malofha awe a bve uri hu wanale vhadzulapo vha shangoni heli vha tshi yo dzhena kha hoyo muḓi ri khou funḓedzana tshithu tsha tshikhathi tsho fhelaho kha ri vhale hafha mate luka 24 Luka chapter 24 ya ri thome afha kha 27 a kha 37. Verse 37. Vhone vha tshenuwa vha ofha vha ri vha vhona tshirunzi. Vha khou vhona muthu o vuwaho afho. Muthu we a vha tshi khou diwa hafhaḽani nga dzimboma vhe vha fhedza vha mu runga na nga pfumo. Ha vhonala zwo ri a tshena vhutshilo ngori vho mu runga a bva na zwa nga ngomu thumbuni. Vha zwi vhona na mme awe Mary o ima henefho a zwi vhona zwo ri ṅwananga o fa. A livhala ngori Simeoni muporofita o vhuya a mbudza nga hoyu ṅwana zwa bva kha musadzi vho mu fara nga hafha na nga hafha vhaṅwe vhasadzi a konḓelela a ri ndi khwine a tshi fa ndi tsini naye. A bva vhukati ha vhaṅwe vhasadzi a tshi ya phanḓa ha ṅwana wawe. Ṅwana a tshi lavhelesa a vhona zwo ri mme vho dzi funga vha khou ḓa kha nṋe. Why? Upfi ṋowa ya musadzi ya lila tshi lilela ṅwana wawe. A tshi swika phanḓa ha khosi a tshi takusa maṱo khosi ya ṅwaba zwiṅwevho a ri musadzi ṅwana wawe u mmbudza Joana uri Joana ndi miya wawe vha bva sobe avha mukegulu avha nṋe ndi khou ṱuwa thi tsheo kha ḽino shango. Upfi ene muṋe ngomu hawe vha tshi ḓivha zwo ri funa ndi ṱavhanyedze ndi paradise ame ndi pfuna ndi ṱavhanyedze ndi ḽiṱaḓulu ange yo vhonana na mudzimu wanga we a nthumela zwo ndi ḓe ndi tevhuye malofha. Ni khou hana tshithu tshi sa haniwi vhathu vha lushaka lwa ni khou hana tshithu tshi sa faneli u haniwa nga muthu. Vhanna na vhasadzi vha ṱalana ya vha divorce wa lingedza u mu fara musadzi uri ana mani nga to nṱala ngorali a ri tsha vha funa ndo no neta ndi lini tshine vha luvhelela vha ita hezwi vha ita hezwi wa ndi uri kha ṅwana ṅwana nga a ri a si ṅwana wavho nene ṅwana a thomi lavhelesa khotsi nga nḓila i sa fani vha laṱana vhathu mara laṱaho mudzimu u semiwa fhano a dovha a semiwa na fhano. Vhutshilo hau ḓo tshinyala tshoṱhe u ḓo vha mutambuli kha ḽeneḽi shango wa vha mutambuli kha nṋe wa ya khaḽo. Kha ri vhale kha vhale. Vhone vha tshenuwa vha ofha vha ri vha vhona tshirunzi. Ene a amba navho a ri, Ni tshenuwani? Mihumbulo iyo i dzhenelani dzimbiluni dzaṋu? Vhonani zwanḓa zwanga na milenzhe yanga, ni ḓivhe zwauri ndi Nṋe. Mpfareni ni vhone, ngauri tshirunzi a tshi na dzinama na marambo zwine na vhona ndi nazwo. A ralo a vha sumbedza zwanḓa zwa. Iwe, hetshi tshiimo hetshi ndi tshone tshiimo tshine ra khou tshi nyaga. Arali hu tshi pfi ṅwana wanga o lovha kana munna wanga o lovha, arali a wane tshi tshiimo hetshi tsha Jesu hetshi, ene muthu vhukuma, tshiimo tsha tshi na Adamu, Adamu a sa thuwa, tshiimo tshi sa nukhi lufu, tshiimo tshi sina uri hoyo muthu u khou lwala, matheko a ngo lala zwavhuḓi, ndi hetshi. Ndi tshone tsho no ḓo tendelwa vhakundwi vha livhana na Mudzimu vha vhonana naye. Vhaḽa vha tshi khou sedza na vhone vhaṋe zwo uri ndi ene hoyu mani, ndi ene Mudzimu hoyu mani. Ni a vhona, vha vho no swika kha tshiimo tsho fanelaho vhatendi. Ni nga hana Mudzimu ri khou fa ngorali? Vha ḓivha zwo uri muya wa muthu u ḓi bva kha muthu zwi fana na musi muthu a tshi lora. Vhone vha tshi lora vha mmbeteni fhaḽa hu khou bva vhone nga ṅwana mona vha ya vha swika na Johannesburg. A tshi ri na muthu ṅwana o no bva ṱaḓulu a sala likhofhe. Ṋama yo pfa fhaḽa yo sala na mufhe mutwako wa muthu. Ṅwana a lavhelela livha livha. A ri a vhuya a ḓa u ṱunḓela na zwine zwa ḓo basobisa zwa matshelo. Vha pfa muthu a tshi ri ndo lora ndo ri vhavha mani. He ndo ri ya mbaisa mani. Ndo lora khou itea tshigede na tshigede. Na tshigede na tshigede tshi khou itea. A si ṋama i zwi vhonaho, zwo vhonwa nga mutshimbili, ene mutambuli, ane ri nga tshi swika kha ḽino shango na mudesa zwinaifi, na mu ḓowedza u nwa mahalwa, na ri rabela nga halwa, a dzheniswa halwa nga mulomoni, a pfi pfela fhasi, a pfela fhasi, a ri vha ḓo ni tendela vha hana. Vhe vha pfa vha vhaloi. Vha nga u thusa, vha nga ambedzana na Mudzimu, vha swika tsini na Mudzimu. Yesu u khou vhuya vhana vha khotsi awe. Nṋe nda ndi tshi ri na vhakegulu avha vhane vha tambula havha vhane ndi khou vha vhona vha khou sokou tou hwaliwa vha tshi khou tambula, kha vha ḓo nyaga Mudzimu. Tambula hu fhelele fhano. Vha sa ṱuwe vho hwala. Vha nyage Mudzimu kha ono u tambula. Vha ṱoḓe tshiṅwe tshithu no musi a kona u amba. I thome hafha kha 40. Verse 40. A ralo a vha sumbedza zwanḓa zwawe na milenzhe yawe. Vha sathu tenda nga dakalo na nga ganuko. Amba navho a ri, Ni na zwiḽiwanyana fhano? Vha mu ṋea kupiḓa kwa khovhe yo gotshiwaho na tshigili tsha ṋotshi. A ṱanganedza a ḽa vha tshi zwi vhona. A amba navho a ri, Ndi one mafhungo e nda amba na inwi zwiḽa ndi kha ḓi vha na inwi, ngauri zwo fanela u khunyelela zwoṱhe zwo ṅwalwaho zwi tshi amba nṋe mulayoni wa Mushe na kha vhaporofita. Vhaporofita vho zwi khomusha vha mu amba a sathu swika ṅwana na vhone vha sa ḓivhi zwo ri ḓo bebiwa nga gai. Ndi ngazwo muporofita o vhuya to amba uri na iwe Betlehema ḽa Juda a si gota ḽiṱuku ngori hafho kha iwe ḓo bebiwa gota. A tshi khou amba muthu a sathu swika shangoni a vhona uri ḓo bebiwa afha kha kha lutsinga lwa Dafita, mara a ri ḓivhi zwo ri ḓo bebiwa muṱani wa ha nnyi, mara ṅwana u khou sumbiwa hafha kha ḽa Juda zwo ri ḓo bebiwa kha Juda. Zwe zwa ambiwa nga mukalaha tshi lovha hafhaḽa a tshi ri Juda lubaḓa lwa lu nga ṱuwi hafha milenzheni yau hu sathu swika mufhumudzi. Mufhumudzi u ḓo ri u swika lubaḓa lwa ṱuwa na mbulungelo ya ṱuwa. Heiḽa na pfa zwo ri hupfi khethentsi yo kheruwa ha ṱuwa na songo fanela zwi ṱuwe kha ḽa Isiraele. Nga mini ho vha hu khou ḓa zwo fhelelaho. Vhana vha Isiraele vho bva nga zwipuka na zwiṋoni. Kholomo dza ongolela na vhusiku vha tshi khou dzi ṱhavha dzi ḓo rabelela Mudzimu zwo ri vha thusiwe kha ḽiṱhupho ḽine ḽa khou ḓela shango ḽa Egipita lushaka lu bve. Vhone vha nga balelwa u ongolela vha tshi vhudza Mudzimu na vha muṱani wavho vhoṱhe. Vha ita tshiṱhavhelo tsho fanelaho, tshiṱhavhelo tshi si na mulandu. Ine vha tshi tshi rabela vha tshi pfa na vhone uri a thina mulandu, uri ndi sa fane vhaṅwe vhathu a zwo ngo itiwa nga nṋe zwo itiwa nga Mudzimu. Habe arali vha konḓelela vha tshi zwi ḓivha zwo ndi na mulandu, vha ri a zwino ndavha Mudzimu ḓo mpfa ndo rali, zwi nga si itee. Ita tshiṱhavhelo tsho fanelaho. Vha vha tshi zwi ḓivha vhana vha Isiraele zwo uri kha hu itiwe tshiṱhavhelo tsho fanelaho. Arali thutha kha i wanale thutha i sa athu vha na tshinyalo yo fanelaho. Na iwe Tshi nyaga uri vha zwo ri u vhe na thabelo yo fanelaho, wa ima wa nyaganyaga na vhana vha wa vha vhela zwavhuḓi vha ḽa zwavhuḓi u khou mona mona u tshi khou nyaga zwo ri nasi ndi nga ṱwa gai ndi gane nda nga vhudzisa mudzimu wanga zwo ri ambe na nṋe ngori ndi na ḓora ḓora ḽe ḽa fara vhukalaha vha musanda ḽa vha fara vha bva kha dziphalasi dza Isiraele vha tsela fhasi pfhi a bvela nnḓa Dafita ya vhumbulwa miorano a tshi khou zwi pfa zwo ndi na mulandu nda nga si kone u fhira ende mudzimu a khou vhudza tshithu ndo tshinyela muthu mara mudzimu muthu ane sa funi ndi tshi mu tshinyela ndi a bva a ṱhavha tshiṱhavhelo tsho fanelaho vhuedza vhuhosi ambara madzangano vha mangala uri vhamusanda vha khou itani muḓi woṱhe wa bvuma vhathu vhoṱhe vha takuwa vhasadzi vha tshi khou bika ngo bika nga ngomu muṱani vha takuwa vha ri vhamusanda vho bva nga ngomu pfamoni ha ṱolela vhathu vhoṱhe vha vhona zwori na zwi khou itea mini afha musanda na vha tshi khou nyaga zwori vhamusanda vha khou itani vhamusanda vho no vha nga nnḓa ngei vha vhona vhamusanda vha tshi rola vho no ḓala u kwaṱa vha vhona vhamusanda vha tshi rola sa mbongolo i tshi tamba nga tshithuluni hafhaḽa Bva vha musanda vha imisa zwanḓa vhathu vhoṱhe vha bva nga ngomu muḓini vha bva na vhaṱanuni vha bva vha tshi vhona khosi zwo ri khou itea mini na vhone vha gwadama fhasi vha imisa zwanḓa vha ri mudzimu wa Isiraele mudzimu wa Abrahamu ene mudzimu a vha tshi vhona nga lushaka lwashu vha ṱavha mukosi porofita a rumiwa nga mudzimu tshimbila u vhudza Dafita thabelo yawe yo swika kha nṋe tshoṱhe aiwa iwe vhathu vhashu roṱhe afha a ri bva sobe ma ri khou dzula na mahali ma vhanna vhe vha londwa vhasadzi vhe vha londwa na ni tshi tou humbula tshiimo tshau tsho zwifha mani mia tshiimo tshau tsho utswa tshiimo tsho zwilonda vhaṅwe u ḓo dzula na Maria tsini naye Ngori arali u sa wanala kha tshimima honoyo wa ya hone a u ngo sokou tou pfhi a vhonali a u ḓivhe zwo ri u gai naye wa ya hone he wa u khou shumela kha ḽino shango. Na dzinyimbo ni a dzimba na vhoni vhaimbele tshi au zwino ndi ḓo konḓelela kwamba zori ḓo vhonana gai Johannesburg kha ḽiṅwe shango ndi ya vhatendi vho kundaho heḽi shango. A ni zwi ḓivhi uri kha ivangeli hu na vhanna vhe vha ṱala vhasadzi na vhasadzi vhe vha ṱala vhanna vha tshi khou nyaga u vha vhukhwine hafhaḽa phanḓa. Ha vhanna vho Peter na vhoṱhe na Paulo a vho ngo tsha ḓivha zwa uri vhasadzi vha nga gai. Dzo vha dzi ndau dze vha vha tshi khou lwela zwa uri lushaka lu ya bva hafha kha mivhuso mivhili, lushaka lu ya bva hafha kha mivhuso mivhili. Vha dzhia vha dzhia na mahosi a tshetsho tshikhathi vha tshi khou vha bvisa zwa uri a ri bve mani tovhele Mudzimu. Fhedzi ndi humbula Maria na vhone vha khou ita na vha khou amba zwa uri vhana vha ḓo ḽa mini, vha ḓo anga mini tshikoloni afho. Munna a tsha zwi pfa a ri zwe zwine zwa vha hone itani shumisani zwone ni sale ni tshila na vhana. Mudzimu khou mbidzelele ndi hafho hune vha vho hu na mbidzo mbidzo ya Mudzimu ra vhidza muthu ya ima ima mani si mbidzo ine ya ḓo ri Mudzimu wa mbidzo kha ḓi lilela zwo ri vhana vha ḽe zwavhuḓi. Khou vhuya munna wa kale, munna we a tambula mani, munna we a tambula mani, munna we a vhona zwo no vhama mani, munna we tshina luthihi nga ḓuvha a tshi tou tshimbila tshimbila zwiḽiwa miḓini ya vhaṅwe ngeno i Mudzimu a na maanḓa o vhidza Mudzimu uri mphe tshelede a thina zwiḽiwa. Mphe wa tshilela nṱha ha thavha a tshi siamela matombo a tshi pfuka mikumba nṱha nṱha dzi thavha. Nṋe ri balelwa ri tshilela zwavhuḓi to funa zwori bviseleni ḽa nguvho na si ndi pfa muvhili wangu si zwavhuḓi. Vuwa nga matsheloni ndi nyaga vhurotho mara thi nyaga u to ralo arali hu sina ubva khathihi to raliho pfini kana nga makumba. Mara havho vhathu pfhi vha vha sa ḓivhi sa vho Elia vhana vha vha tshi dzula sogani. A tshi tou ri o vuwa nga matsheloni a pfa uri ndi na nḓala a thetshelesa pfa zwinoni zwa ṱaḓulu zwi tshi fhufha nṱha hafha zwi gau gau. A bva bakoni a ima a lavhelesa zwinoni tshi a wana tsho fara tshisevhe kana tsho fara tshetshe tsha fara tsha tshili tsha tshinṱha kala mona mona u vhala mikumba a tshi gavha a vhea fhasi a ri na zwiḽiwa na zwiḽiwa. Jofo uri mini Elia u songo sia muladza ḽa zwi fhele zwo ri matshelo ḓo vuwa ḽa mini ono wa mafhungo maṅwe. Ene Jesu a tshi amba vhane vhatovheli vhawe vhane vha ḓo dzula nae muvhusoni wa Mudzimu uri ni songo lavhelesa uri ndo ḽa mini ndo fuka mini zwi londwa nga vha shango. Vhane vha ḓivha zwa uri vha na dzinguvho hangei a vha londi hezwo u ndi ḓo ḽa mini ndi ḓo ambara mini vhana vha ḓo anga mini tshikoloni ndi vhonga Mudzimu. Tshine tsha khou nyagea muṱa woṱhe vhana vhanga vhoṱhe khou nyaga u dzula navho kha ino shango kha itsho tshigwada. Ndi vhone ṅwananga Samuele afha tsini na konanani a vhe tsini na nṋe afha na Mugede a vhe tsini na nṋe tshone tshine tsha vhangetswa mani ndi mugomelo wa vhatendi. Konḓelelani dziḓe ndo to rali na nṋe ndi khou tou i konḓelela sevisi ndi yo fhedza na vho ndi konḓelela ndo to rali ndi ḓo vhona Mudzimu ḓo ri itela tshithu tshavhuḓi. Amen. Ibale thoma hafha kha 44. Verse 44. Amba navho a ri, Ndi one mafhungo e nda amba na inwi zwiḽa ndi kha ḓi vha na inwi. Ngauri zwo fanela u khunyelela zwoṱhe zwo ṅwalwaho zwi tshi amba Zwo ṅwalwa nga nnyi? Ndi nnyi we a ri a vha zwi ṅwale? Wa tshi ṅwaliwe maṱhuphu a muthu. Vhanzhi tshi fanela uri ri ṅwale zwine zwa ri ḓifhela. Musadzi a ri a vhona ṅwana wawe kana munna a ri ṅwananga ndo vhona A tshi khou dzhena hafha muḓini yo no vha khosi a na zwithu zwinzhi. U i takala.